Ibibazo bikomeje kuba uruhuri mu ikipe ya Rayon Sports ariko n'ibyiza birimo birashakishwa, aho ubuyobozi bw'iyi kipe buyobowe na retired captain Uwayezu Jean Fidele batumijeho abatoza n'abandi baba hafi y'ikipe kuvuga ibibazo birimo kugaragara mu ikipe. Ukuri ku kibazo by'uruhuri bivugwa muri Rayon Sports, Kwizera, Sugira Ernest, imirwano ya Danyago na Oleg. Nyuma y'iminsi havugwa ibibazo bitandukanye muri Rayon Sports, ubuyobozi bw'iyi kipe bwavuze ukuri kuri ibi bibazo. Uruhuri buvugwa muri Gikundi ifite abafana benshi mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Ni mu kiganiro H. Innocent yagiranye n'umuvugizi w'iyi kipe Nkurunziza Jean Paul, aho yavuze ku myitwarire idahwitse y'umunyezamu Kwizera Olivier, kurwana kwa Jean Vital Oleg na Danyogo, umwuka mubi hagati y'ubuyobozi n'abatoza. Ibi byatangiye gututumba nyuma ya tariki ya 17 Gicurasi ubwo iyi kipe yari imaze kunganya na Gasogi United igitego 1-1 mu mukino usoza itsinda rya kabiri. Umwuka mubi hagati y'ubuyobozi n'abatoza n'abakinnyi nyuma y'uko Rayon Sports ibonye itike yo kuzamuka mu makipe 8 ahatanira igikombe. Abakinnyi b'iyi kipe bahawe n'umuterankunga Skol miliyoni 5, aho buri mukinnyi yahawe 170,000 by'amafaranga y'u Rwanda nk'uko bari babisezeranyijwe. Abatoza b'iyi kipe n'abandi bafatanya nka staff technique bagera kuri 14 bakaba barahawe 500,000 ngo bagabane, aho buri umwe yagomba gufata 35,000 by'amanyarwanda. Amakuru avuga ko abo batoza babyanze ndetse bigakurura umwuka mubi, aho na bamwe mu bakinnyi bagize igitekerezo cyo kugabanya ku mafaranga yabo ngo bahe abatoza ariko ntibabyemera bose. Ibi kandi bivugwa ko ari nayo ntandaro yo kuba baratakaje umukino wa AS Kigali kuko abatoza batari bishimye. Nkurunziza Jean Paul yavuze ko ibyo nta kibazo kirimo kuko muri Rayon Sports bafite uko bagabanywa uduhimbazamusyi. Ati ubundi byagenze bikunze hari uburyo abakinnyi n'abatoza bagomba guhabwa agahimbazamusyi ku gahimbazamusyi k'umwihariko, bafite uko babigabanywa. Rero niba ariko byagenze ntawe tugomba gusobanurira uko bagabanywa. Igihari ni uko ubu ngubu umwuka ari mwiza. Ku kijyanye n'umwuka mubi uvugwa hagati y'ubuyobozi n'umutoza Gibu Kasa, ndetse ko yahawe umukino wa nyuma mu gihe yaba atsinzwe umukino wa Bugesera FC ku wa 4 yahita yirukanwa, yavuze ko nabyo ari ibihuha. Kurwana kwa Vital Oleg na Idriss Danyogo mu cyumweru gishize haje inkuru y'uko abakinnyi babiri bakomoka muri Cote d'Ivoire, Idriss Danyogo na Jean Vital Oleg, bafatanye mu mashati nyuma y'uko Danyogo yanze ko Manase Mutatu Mbedi yinjira mu mwiherero. Amakuru avuga ko nyuma y'umukino wa Gasogi United, Manase Mutatu Mbedi atigeze ajyana n'abandi mu mwiherero, agaruka umuzamu yanze ko yinjira, maze Jean Vital Oleg amutegeka ko amufungurira ariko Danyogo arabyanga, avuga ko abanze ajya kuvugana n'ubuyobozi kandi anipimisha. Nkurunziza Jean Paul yavuze ko ari ukubeshya, ari ikinyoma cyambaye ubusa cyane ko aba bombi bava mu gihugu kimwe. Ati ibyo byo nibwira ko ari nk'ibihuha kuko yaba Danyogo na Oleg bava mu gihugu kimwe ku buryo bumva ko umuntu avuga ko barwanye ari ikinyoma cyambaye ubusa. Danyogo washakaga ko Manase Mutatu Mbedi abanza gupimishwa, naho Oleg agasaba ko yabanza kubimenyesha ubuyobozi. Imyitwarire ya Kwizera Olivier ikomeje kuba ikibazo nyuma y'umukino wa Gasogi United. Umunyezamu Kwizera Olivier yajyanye n'abandi mu mwiherero bukeye asohoka adasabye uruhushya, agarutse bamusaba kubanza kujya kwipimisha akabona kugaruka. Yaragiye kugeza n'uyu munyezamu ntaragaruka. Uyu munyezamu kandi hari andi makuru y'inyuma y'amarido avuga ko ashobora kuba yari yarariye ruswa ku mukino wa Gasogi United. Umuvugizi wa Rayon Sports akaba yavuze ko uyu munyezamu ataragaruka mu bandi kuko hari ibibazo by'imyitwarire agomba kubanza gusobanurira ubuyobozi. Ati ni ikibazo cy'imyitwarire, niyo mpamvu atarimo kugaragara mu bikorwa by'ikipe. Ntabwo agaragara kuko hari ibyo agomba kubanza gusobanurira ubuyobozi. Ntabwo ahari kubera ikibazo cy'imyitwarire, ntabwo ikipe irimo kumubara ku kijyanye n'uko ashobora guhanwa. Yagize ati nyine byo byose ntabwo wavuga ikintu kitaraba. Igihari ni uko hari ibyo agomba kubanza gusobanura kubera ikibazo cy'imyitwarire ye. Sugira Ernest, undi mukinnyi ni rutahizamu wa Rayon Sports, we nyuma y'ikarita itukura yahawe ku mukino wa Gasogi United kubera imyitwarire kwishimira igitego atukana, yavuze ko yicaranye n'ababishinzwe ndetse yemera ikosa asaba imbabazi, nabo bagira ibyo bamusaba. Uyu ni umukinnyi uri mu bandi nta kibazo afite. Sugira Ernest yasabye imbabazi kandi arababarirwa kuko amakosa yari yakoze, avuga ko atazasubira. Ndasaba imbabazi zo gukoresha umusemburo mu mwiherero. Rutahizamu wa Musanze FC yapfukamye asaba imbabazi nyuma y'uko ari umutoza wa Musanze FC Innocent Sabiye
rutahizamu w'ikipe Mutebi Rashid guhagarikwa. Uyu mukinnyi yamaze kwandikira yinginga asaba imbabazi umutoza Seninga wirukanywe muri ikipe tariki ya 20 Gicurasi. Yandikiye ubuyobozi bw'ikipe asabira ibihano Mutebi Rashid amubwira ko umunsi wo kuwa kabiri tariki ya 18 no kuwa gatanu 19 ataraye mu mwiherero ndetse atanaherukaga mu myitozo. Mu ibaruwa H. Innocent yaboneye kopi, Mutebi Rashid yandikiye ubuyobozi bwa Musanze asaba imbabazi zo gusohoka mu mwiherero no gukoresha umusemburo mu mwiherero kandi bibujijwe. Ati ndabasuhuje mwese kandi mbashimira ibyo mwankoreye muri ibi bihe. Mbandikiye ibaruwa mbasaba imbabazi na komite y'iyi kipe kuba naragiye hanze y'umwiherero nta ruhushya nkamarayo iminsi ibi ntaragaruka. Ibyongeye kuri ibyo mu mwiherero kandi bibujijwe. Ndapfukamye nsaba imbabazi sinzabisubira. Seninga yaramusabiye kutagaruka mu mwiherero, kutongera kwitaba iyi myitozo ndetse n'imikino ya shampiyona. Tariki ya 30 Kamena 2021 nibwo shampiyona izarangira mu guhagarikwa umushahara kugeza tariki ya 30 Kamena 2021. Mutebi Rashid kandi uzwiho gufata agasembuye igihe cyose bigoranye kugira ngo uyu mukinnyi uzamushobore muri vestiaire y'ikipe, kuko akenshi afatirwa hanze yasinze. Ni nyuma y'uko noneho kubahiriza amabwiriza ya Covid. Abenshi muribuka ibyamubayeho we na Musa Ali Sova, ubwo byavugaga ko abakinnyi bombi baba baribye ameza nyuma y'uko basindiye ahantu mu kabari bari bikaza kurangira bahimba ameza. Musa Ali Sova kugeza ubu ngubu ni kapiteni wa Musanze, akaba ari naho ubu ngubu abarizwa. Kabuhariwe Olivier Sefu wa APR Football Club yivuza imyato imbere ya AS Kigali. Umukinnyi ukina mu kibuga hagati mu ikipe ya APR Football Club Niyonzima Olivier Sefu yivuza imyato imbere ya AS Kigali bazahura ejo, aho yavuze ko iyi kipe y'ingabo z'igihugu ifite abakinnyi beza kurusha abandi mu buryo ku munsi w'ejo bazabatsinda. Ku munsi w'ejo tariki ya 26 Gicurasi 2021 APR FC izakina na AS Kigali mu mukino w'umunsi wa kabiri w'amakipe ahatanira igikombe cya shampiyona. Ni umukino uzabera i Muhanga, aho Kigali yakirira imikino yayo. Niyonzima Olivier Sefu aganira n'urubuga rw'iyi kipe yavuze ko AS Kigali ifite abakinnyi beza ariko ari beza kurushaho, bityo ko bagomba kubatsinda. Ati AS Kigali ni ikipe nziza ntitwayisuzugura ariko twebwe turi beza kubarusha, niyo mpamvu tugomba kubatsinda. Ni umukino uzaba ari mwiza kandi twebwe icyo dushyize imbere ni ugushaka amanota 3 kuko turashaka kongera gutwara igikombe tudatsinzwe na rimwe nk'uko twabikoze umwaka w'abandi. Yakomeje avuga ko ku munsi w'ejo aribwo abantu bazabona urwego rwa nyarwo rwa APR Football Club. Ati inzira yose twanyuzemo twahuye n'amakipe akomeye kandi imyitozo abatoza baduha ni imyitozo myiza, tuyikora neza kandi izadufasha gutsinda iyi kipe kandi abantu bazabona umukino mwiza ndetse bazabona urwego rwacu ko turi hejuru. Yabwiye abakunzi b'iyi kipe ko biteguye neza kandi bazatanga ibyo bafite byose intsinzi bakayegukana. Ati icyo nabwira abakunzi ba APR Football Club ni uko umukinnyi witeguye neza tuzatanga ibyacu byose kugira ngo dutange ibyishimo ku bakunzi badahwema kudushyigikira. Waduhora hafi, natwe tugomba kubakorera ibyiza cyane. Nuko twese tuzitwara neza. Turashimira cyane bahora batwereka urukundo abafana bacu. APR igiye gukina na AS Kigali nyuma y'uko ku munsi wa mbere yatsinze Espoir igitego kimwe mu gihe AS Kigali yari yatsinze Rayon Sport ibitego 3-1. Ku munsi w'ejo hashize tariki ya 24 Gicurasi 2021 muri shampiyona y'u Rwanda Primus League nibwo hasorwa umunsi wa mbere ku makipe ahatanira igikombe ndetse n'andi ahatanira kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Umunsi waranzwe no gutungurwa ku makipe amwe n'amwe, nk'aho Police FC yatunguwe na Bugesera FC itsinda ibitego 3-1. Ni mu gihe Gasogi United yanyagiye Musanze FC ibitego 4-1 binaviramo umutoza wa Musanze FC Seninga Innocent kwirukanwa umukino hagati. Dore icyo imibare yasize ku munsi wa mbere. Uyu munsi wasojwe hinjijwe ibitego 23 byatsinzwe n'abakinnyi 21 batandukanye, aho abanyamahanga bagera ku 9 aribo batsinze ibitego 7. Ni mu gihe abanyarwanda ibitego 12 binjije muri 23 byatsinzwe ku munsi wa mbere wa Primus League kandi habonetse penalty 3 ariko ebyiri nizo zabashije kwinjira mu izamu, aho Iroko Babunde wa Gorilla FC yinjije ndetse na Hassan Kikoyo wa Gasogi United nawe arayinjiza mu bakina na Musanze Kiyovu Sport. Indi kipe yatangiye neza urugendo rw'umwanya mwiza mu gice cya mbere ku makipe atandukanye, hinjijwe ibitego 9. Hanyuma mu makipe cyangwa
kabiri hinjijwe ibitego 14 ku ruhande rw'amakipe ahatanira kutamanuka mu yatsandanywe ibitego 15 hanyuma amakipe ahatanira igikombe cyo shampiyona atsindwa n'ibitego 8 uretse Mukura Victory Sport na AS Muhanga arizo kipe zitabonye intsinzi zikinira iwabo nazo makipe zitarabasha gutsinda kuva shampiyona yatangira kuko igikomeye zakoze ari ukunganya. Kuva iyi shampiyona iri gukinwa mu buryo bw'amatsinda yatangira nibwo bwa mbere APR yasoje igice cya mbere itabashije kubona igitego dore ko icyo iheruka gutsinda Espoir cyabonetse ku musozo w'umukino gitsinzwe na Ombolenga Fitina. Ikindi nuko kuva iyi shampiyona yatangira hamaze gutsindwa ibitego 156. Uyu munsi wa mbere wa shampiyona wasojwe amakipe nka AS Kigali, Bugesera na APR nk'amakipe arimo ahatanira igikombe ariyo ya mbere ku rutonde rw'agateganyo, ni mu gihe Rayon Sport ariyo ya nyuma y'amanota ubusa umwenda w'ibitego 2 mu makipe ahatanira kutamanuka mu cyiciro cya kabiri ayoboye. Gasogi United ifite amanota 3 ikaba izigamye ibitego 3, ni mu gihe Musanze FC ariyo ya nyuma n'amanota 9 umwenda w'ibitego 3. Ikindi cyaranze uyu mukino wa mbere isubikwa ry'umukino wari guhuza Marine na Rutsiro ariko ukaza gusubikwa kubera ikirunga cya Nyiragongo cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyarutse.